Een Maun sajcht, daut siene Fru, jiedet Mol, wan hee hia no Hus kjemt un de Fru aunfangt to sinjen, dan mott hee rutgonen aum Hoff nopp. Wuarom mott dis Maun rutgonen aum Hoff nopp? Hee sajcht, wan ekj bennen bliew, dan jleewen de Nobasch veleicht eemol, daut ekj dee to sea warje, daut dee eens waut sikj daut aunhieet, aus dee sinjen deit, dan hab ekj emma väl bäta aum Hoff nopp gonen, daut de Nobasch nich eens waut Schlajchtet äwa ons jleewen. Dis Maun, wan haud utjefungen, daut daut bäta wia biem Fräd, daut hee aum Hoff wia. Maunche sitten bennen kritisieren. Maunche loten aulahaunt Ideeen doa, daut aundre Menschen negativ äwa dit Poa jleewen. Na jo, de Fru woat sikj nich sea goot jefeelt haben, wan see daut hieet, waut doa werkjlich passieet. Oba de zwischenmenschliche Beziehungen, de Verhältnisse met aundre Menschen es eene groote Herausforderung. Maunche Menschen nämen nich aun Kurse deel un läsen nich enne Bibel doaräwa. Un dan jeft daut emma Spaunungen, jeft daut emma Konflikte, gaunz besonda enne Ehe, wan see nich weeten, woo see doamet omgonen sellen, met de Verhältnisse met däm Näakjsten. Soo, dit es wan et rut, daut wan de nich Nobasch doa schlajcht äwa jleewen, daut de Fru äaren Rum haud, doaräwa gaunz tranquilo sennen un daut dee sinjen kunn em Läwen. Wan Menschen, om daut et Striedichkjeiten jeft, daut Menschen sikj nich vestonen, brukt daut twee. Twee Persoonen, om daut et strieden. Maunche Menschen haben niemols jelieet to räden, sonda emma bloos to strieden. Un de Bibel, dee moakt ons Moot en Reema Kapitel 12, Varsch 18 un wieda. Doa sajcht et: Wan et mäajlich es bie junt, sell jie Fräd haben met aule Menschen. Doot junt nich selfst rajchen, jun Leefste, sonda jeft Rum fa dän Zorn Gottes, soo aus daut jeschräwen es: Mien es de Rache, sajcht de Herr, hee woat vejelten. Doot, waut von junt es, Fräd haben met aule Menschen. Daut es eene groote Herausforderung, waut de Bibel ons jeft, Fräd met däm Näakjsten to haben. Doo daut nich aules selfst en diene Henj nämen. Wie sent menschlich doatoo jeneigt, emma, ekj woa dit en miene Haunt nämen, ekj woa daut met miene Fru räajlen, ekj woa daut met mienen Maun räajlen. Eenje doonen däm met utbrellen, eenje met stell sennen, ekj woa 3 Doag nich räden. Veschiedne Formen jeft daut, woo eena däm aundren Partna vesieekjt to strofen un seenen eens wada auftokomen. Soo, woo es daut bie die em Läwen met de Verhältnis met de Kjinja, met däm Partna, met de Elren, met aundre Menschen? Jeft daut eens, wua du sajchst, dis Varsch, dee jelt nich fa mie, ekj sie nich een Mensch, waut de Fräd sieekjt? Ooda wan maun wudd eene Umfroag moaken bie diene Famielje, wudd dee sajen, dis Maun, dise Fru, dise Persoon, dis Jung, daut es een Mensch, waut de Fräd sieekjen deit, ooda es daut eene Persoon, waut nich Fräd sieekjen deit? Menschen, waut Fräd sieekjen doonen opp Ieed, om Fräd to haben, brukt maun to vetalen, brukt maun to räden. Oba daut mott jelieet woaren. Un daut es foaken, daut Ekj soo sea groot, ekj woa nich räden, wiels daut Ekj too groot es en däm Läwen. Daut Ekj prädj fa Jesus Christus un daut Ekj toch to loten, es eene Sach, waut daut brukt, om to räden un doaderch Fräd to stiften. Best du een Frädenstifta, eene Oase en dien Läwen, em Läwen vom Näakjsten to billen, brukt en däm Bereich, daut wie bereit sent, Fräd to sieekjen met aule Menschen, soo aus de Bibel daut sajcht.